Tella-d ass n ttlata 17 cutamber i lḥara n Genduza, temdint n Weqbu, lwilaya n Bgayet, yiwet n tmeɣra tameqqrant anda sduklen lferḥ n zzwaǧ i 10 twaculin tijdidin i d-heggan i yimeɛḍar d imeɣban n lwilaya. Leqdic-agi i d-thegga tidukli asenfar Tudert neɣ le projet de vie, ḥeḍren-tt-id akken t-id-nnan deg wemkan azal n 600 inebgiwen. D leqdic i d-ɛawnen tɣiwant n Weqbu, l'APW n Bgayet akk d kra n tkebbaniyin i iqeddcen i lwilaya. D lferḥ i d-yellan s teslewliw d iḍebbalen, u yetbeɛ-it-id akken tella lɛada, lfaḍur, seksu d weksum. Nesteqsa-d taselwayt n tidukla-yakini, ad s-id-nsel. Nekni tidukli-nneɣ, c'est une association sociale. Donc, wigini, c'est des cas sociaux. Usan-d ɣur-neɣ. Déjà, deg tmurt n Leqbayel, le mariage collectif, ça n'existe pas. Lɣaci ttsetḥin, akkin amek ad ruḥeɣ. Alors, j'ai essayé nekkini, usan-d ɣur-i sin lɛibad. Nnan-iyi-d ma tzemreḍ ad ɣ-tɛiwneḍ, mais pas dans ce cadre, c'est-à-dire ad ten-nefk ɣer ixxamen-nsen. Nebda en 2010, nexdem rebɛa les couples. Sin n lɣaci mi ẓran belli c'est réussi. Tikkelt nniḍen, en 2011, xedmeɣ 10 les couples. Tikkelt-agi, c'était prévu ad xedmeɣ 20 les couples, mais la ɣaleb, financièrement, ur ɣ-ɛawnen ara, nezmer i 10, nexdem-asen i 10, kan nniḍen qqimen la liste d'attente. C'est vraiment difficile, maca nesɛa la volonté. Nesɛa la volonté, ma nẓer iẓawaliyen-agi-nni, on fait tout pour les aider. Nɛiwen, ncallah. Ça va, ferḥen. Oui, oui. Déjà, tura llan les couples n 2010, ad d-yasen ad ḥeḍren wagi n 2013, ncallah. Ça va, ça a réussi, les couples. Oui, ils ont réussi, là, très bien, xedmen, llan igad umi fkan les logements, on les a orientés pour les logements sociaux, xedmen les dossiers, fkan-asen, lḥemdullah, mačči akkit, mais ncallah, aql-aɣ nettɛawan-iten ar zdat, ncallah, on va tous les... Nekkni c'est une association de wilaya. Donc, wilaya, nesɛa di Iɣil Ɛli, nesɛa Iɣẓer Ameqqran, llan Uqbu, llan partout. Nesteqsa-d diɣen kra n inebgiwen i d-yerzan ar dakini, ad sen-id-nsel. Leqdic-agi xedmen akka, d acu i tettwaliḍ deg-s? Igerrez, yiwen-nneɣ yerbeḥ, yufa-t, Allah ibarek. Wallah. Ah, très bien. Kečč tettikiḍ yiwet n lfamilya n wigi izewǧen. Ça va, ferḥen, ferḥen-asen. Très bien. Ilaq ad ttɛawaden, neɣ? Lferḥ d win ilekmen, ncallah. Ilaq yal aseggas ad xedmen akka. Yal aseggas ad xedmen akka, ncallah. Yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Ayen yessefraḥen mliḥ. Barakallahu fik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Si Rebbi ixedmen, yal aseggas ncallah ad nxeddem akka, yal aseggas deg lehna. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, gma. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Un grand bravo. Un grand bravo. Un grand bravo. Leqdic-agi twalaḍ iɛeggal. Allah ibarek. Allah ibarek. I kečči d acu ara d-tiniḍ i leqdic-agi? Kullec igerrez ay ameddakel. Ɛṭihum ṣṣeḥḥa, ceux qui sont derrière tout ça. Nella kulci mebruk, ur d ncallah. Tanemmirt-ik. Kulci mebruk i wid izewǧen akka, afud igerrzen. Ncallah ad ɛicen tamɛict n liser, ncallah. I kečči leqdic-agi amek i t-tettwaliḍ? Ṣṣeḥḥa, di la, Rebbi courage wid ixeddmen ccɣel-agi. Zdat n leɣla i ɣur wwḍent tmeɣriwin n zzwaǧ i tmurt n Leqbayel d tmurt n Lezzayer merra, imahat zzwaǧ s tiddukla d abrid ajdid neɣ d lɛada tajdiṭ ara d-yennulfun, anda ilemẓiyen d tlemẓiyin ad bnun ddunit-nsen mebla ma ssaẓin tilufa fell-asen d twaculin-nsen. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.